İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in Gayril mağdubi aleyhim veled-dâllin. Toplantımızın da manası, amacı, düşüncemiz bu. Ne qadar bizim daa güzel dinimize, milletimize, kitabımıza hizmet etmektir. Çalışır diye gece-gündüz düşüncemiz, saba ezanından yatsı ezanına qadar Allahu Ekber. Qapı kibi qomşularımıza, duvarlarımıza, qaysı qomşularımıza qapı. 44 dörtünci yıla kelinceye qadar. Anda taqdim ete. Soñra aytılğanıday, 28 biñ musulmanlar. Demek ki, mında cemaatqa. Rayon imamı ve yardımcıları. Şu shemada, ağalar, rayon imamımız. Men bilmeyim, bu yuvcular meselesinde bir problema çıqtı. Başqası dey ki, cemaattan soñra bizim Bağçasaray rayonımızda. O qasabalarğa baqacaqlar, o qasabalarda çalışacaqlar. Em de aliy malümatlı imamlar, universitet bitirmişlerdir. Bu resmiy, resmiyettir. Resmiy olaraq rayon imamı vazifesini taşımaq ve milletniñ ögünde mesüliyeti almaq seniñ içün. Hadi, Allah hayırlı Elhamdülillahi Rabbil alemin, es-salatu ves-selam ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbena atina fid-dünya hasene ve fil-ahireti hasene ve li valideyyina ve lil-mu'minine yevme yekumul hisab. Allahu Teala.